internasional. Bukan saja dunia Arab, akan tetapi juga negara-negara Eropa, Amerika, dan Darussalam melalui merosot ekoran daripada kehadiran kuasa Eropa, khususnya Inggris, Belanda, dan Perancis, termasuk juga Amerika Serikat, serta bersaing memperebutkan kuasa politik, keamanan, dan ekonomi di Sumatera, yang pada masa itu Kesultanan Aceh. Bak peugah haba na sang Malaya ata ayah teuh. Nyan masalah han mampu diselesaikan lé ureuëng tuha P. Nadir. Watée bak peugah haba nyoe kumé bak mahkamah internasional, bak mahkamah nyoe, masalah peudamé ureuëng seumupoh lam internal han mampu. Peugah haba kan, luwa nanggroe, oh tacek.